Eskola Bázika Filiál Daitula, Suku Garoua, kontinua enfrenta problema falta profesór, biblioteka no manuál ba maknorin sira. Falta profesór, manuál ba profesór, biblioteka no infraestrutura prekária kontinua sai problema iha territóriu nasionál, maske Ministériu Edukasaun halo ona esforsu atu rezolve problema ne'e. Eskola Bázika Filiál primeiru no segundu siklu Daitula, iha Suku Garoua, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau mós, hanesan ho eskola sira seluk iha territóriu nasionál, kontinua halerik ba falta profesór, biblioteka no manuál ba manorin sira. Ho problema ne'e, koordenadór Eskola Bázika Filiál Daitula husu Ministériu Edukasaun atu rezolve lalais problema ne'ebé eskola ne'e enfrenta. Ami-nia problema ne'ebé mosu iha eskola EBF Daitula maka menus profesór, primeiru ne'e menus profesór. Tanba profesór balun idade avansa liu ona, 60 liu ona, ne'ebé sira atu besik reforma ona. Ne'e presiza. Ami presiza maka ida tama rejime jerál, ida-ne'e presiza, ita Awata rasik mós sai koordenadór, mas koordenadór, maibé sai fali mestre, profesór da turma. Ne'e ami-nia preokupasaun maka ami-nia hakarak ne'e husu ba Nai Ministra da Sua Exelénsia, bele karik, ami-nia presiza tebes profesór ne'e na'in-tolu. Tanba ida reforma, ida de reforma, ida fali nia tama rejime jerál. Ida tan ha'u servisu dobel fali ba saida se ha'u bá eskola abandona, labarik sira abandona hela. Ba enkontru, ba segundu, mak problema kona-ba ami-nia biblioteka. Sala biblioteka ne'e la iha. Ami hakarak saida maibé standar, saida be tau livru ne'e. Ida standar te, ida-ne'e mak la iha. Tau livru ne'e mak la iha. Sala ami prepara iha, maibé só fatin be tau livru ne'e, ida-ne'e mak la iha. Tanba ne'e ami presiza duni. Tanba sira husi ami rona katak dehan atu loke biblioteka ne'e iha eskola-eskola. Eskola-eskola maibé fatin atu tau ba ne'e mak la iha, dala ruma ami tau meza de'it. Meza de'it mak hada livru iha leten. Ida-ne'e maka ami-nia preokupasaun. Aleinde ne'e, Eskola Bázika Filiál Daitula mós ameasadu monu tanba parede sira nakfera hotu no sala koziña hodi prepara merenda eskolár ba estudante sira la dignu no la iha moru protesaun. Ami-nia saida o eskola oin kraik ne'ebá ne'e. Ne'e be saida kuandu udan, tempu udan ne'e monu. Monu be, la'ós sira ita-boot sira bá hasai took nia fotografia, depois ba realidade maka hanesan ne'ebá. Tanba uma ne'e sadeira ona. Hanesan ne'e tanba monu sadeira ona hanesan ne'e. Baru sira bá took até só nia fotografia, depois maka sala koziña ne'e la iha ona, sira ita-boot sira hasai took ninia filmajen mós bele. Tanba ami uza de'it maka eskola antigu. Eskola antigu uza de'it, mas kalen mós ferus hotu ona. Ami didi de'it ho kalen, mak sira te'in hela iha ne'ebá. Kondisaun ne'e presiza tebes. Ami presiza tebes mak dapur. La'o hela, sin. La'o hela maibé kondisaun uma maka hanesan ne'ebá, sira ita, sira bá to'o até sira nia fotografia. Ya. Sin. Ami-nia hakarak ne'e barrajen ne'e ka, sin, moru protesaun ne'e, ami presiza tebes. Tanba uluk ami fatin ona, mas seidauk iha resposta. Ami-nia koordenadór uluk. Uluk ne'e iha forte ona saida ba, pedidu ba, mas la iha resposta. Moru ne'e importante, ami presiza moru ne'e. Eskola Bázika Filiál primeiru no segundu siklu Daitula, ho totál estudante 86 no profesores na'in-neen de'it. Ekipa kobertura, GMN.